Aksyon ko sa mga nangangailangan, aksyon ko lahat ay dadamayan. Noon at ngayon tayo'y sinamahan, aksyon ko patuloy na magsisilbi. Isang masipag na pilantropo, sa hirap at ginawa kasama mo. Malapit ang puso sa mga natutulungan, may aksyon lagi sa nangangailangan. Ng idol nating congressman, marami nagawa sa Kabikola. Nangako Bicol sa pamumuno ni Kong Zaldico. Aksyon ko, may magagandang programa sa buong bansa. Aksyon ko, sa anumang kalamidad handang tumulong. Aksyon ko, ang ating katuwang sa kaunlaran. Aksyon ko, si Kong Zaldico maaasahan. Aksyon ko sa mga nangangailangan, aksyon ko lahat ay dadamayan. Noon at ngayon tayo'y sinamahan, aksyon ko patuloy na magsisilbi. Sama-sama tayo sa pagtutulungan, kasama mo ang aksyon ko. May mga tulong sa kabuhayan, sa edukasyon, infrastruktura, may benepisyo, may mga ayuda, medikal, pinansyal at teknolohiya. Senior citizen, kabataan, lalo sa may mga kapansanan, mga planong na isakatuparan, may malawak na bisyon sa kabutihan ko. May magagandang programa sa buong bansa. Aksyon ko, sa anumang kalamidad handang tumulong. Aksyon ko, ang ating katuwang sa kaunlaran. Aksyon ko, si Kong Zaldico maaasahan. Aksyon ko sa mga nangangailangan, aksyon ko lahat ay dadamayan. Noon at ngayon tayo'y sinamahan, aksyon ko patuloy na magsisilbi. Aksyon ko sa mga nangangailangan, aksyon ko lahat ay dadamayan. Noon at ngayon tayo'y sinamahan, aksyon ko patuloy na magsisilbi. Aksyon ko, Sarong maray na pagkahapon mga kaaksyon, aldaw kita ngunyan ni Lunes, Petsa Jess, kan bulan kan Mayo taong 2021. Magribaan kita sa laog ng sarong oras, kami ang sa indong matakayriba. Dahil iba, Remy Araneta Mendones, Anma Salvador, kan Bicolanja. Masiram na hapon, Bicol Region. Ako man po ang Mr. Siram kan Bicol, Joshua Martinez Jr. Ang programang ini atod sa Indo, kan ako Bicol Party List, asin ang programang ini, kakampi kan mga inaapi. Kasurog kan mga Bicolano, katabang kan mga nangangaipo. Ini ang Tabang Ora mismo. Maray na pagkahapon mga kaaksyon, partner, maray na pagkahapon Masiram liwat. na hapon, partner. Belated Happy Mother's Day. Yeah, thank you so much. And sa mga mothers out there, Happy Mother's And Day. siyempre sa kuyang Super Love. You did Nailakan sa kuyang mga aki. Super love. Belated Happy Mother's Day. Yan. Makabuluhan partner ang sa tuyang sa gabos episode. na mga ina sa kinaban. Correct. Tasinda partner kung mayo, sinda, mayo man kita. Tama. Yan ang realidad. Correct. Sa mga magiging ina, sa mga naging ina na, siring man, sa mga ako proud ako Nagpaplano pa sa na maging nagpaplano. Sa mga solo parent na nagtindog bilang ama asin ina. O kumusta man so celebration mo, partner, kang Mother's Day? Of course, partner, maski waraan sa tuyang esposo. maski waraan pader. Oo, maski wara partner. Yaon, importante, sa mga aki, sa magurang, yaon. Asin, syempre, kamo na nagpapadaba sa samuya ng mga mothers. Ano man na klase ang pagselebrar, ano importante natawanin makabuluhan. Correct. Asin pagsaludo ang mga ina. Kaya kamo dyan, mga nanay, belated Happy Mother's Day tabi, we salute you. Right and left. Mabuhay ka mo gabos. Yan. Partner, makabuluhan na sa tuyang episode gunyang kadakol kitang mga kahaputan, siring man sa mga kababayan niya to, na sa paagi kang programang ini masisimbagan. Tama. Oo. May bisita ka ta, partner, na matibay, mahigos na LTO chief Public sa servant. Bicol Region. Yes. Then iba partner, makakasabay tango niya mga ka-aksyon si Chief Glenn Mancera kan LTO Region 5. Maray na pagkahapon tabi, Chief. Maray na hapon po, Ma'am Remy and Sir Joshua. Apo, Oy. it's so nice having you here, Tabi. Chief, first time sa Satuya First time Tabing po. programa na maimbitar mi ka, siring man, matawan mo po kami ng pagkakataon na makapag-ulay-ulay kita ngunya na paghahapon. Kumbaga si Chief ngunyan ang namamahala kan enforcement
Sa operations, Operation. under po niya ang enforcement. Enforcement. Apo. Sarong unit po siya. Sarong ang unit. Operations Division. Pag urlayan tabi, ni kumusta tabi chief and LTO region ngunyan tabi na igwa kita ning pandemic. Ngunyan po may pandemic, mas busy po tong mga enforcers ta. Kasi Pakirani-rani lang, Apo. Chief. sinda po ang nasa frontline service kang LTO at the same time yung mga frontline personnel ta na nagki-cater po ng mga transactions sa mga district offices. Ngunyan ang trabaho po kang enforcers kang LTO is to assist the border. Apo. So may So, partisipasyon ka mo duman sa iba po. pagbabantay sa border ta kan Bicol Region. Yes po, sa border control, Del Gallego, Pulangi, Puchaw, Sorsogon. Mostly po yung deployment kang tao tayaon po duman sa border na to. Opo. So sibot-sibot po an ahensya nindo ngunyan na Iyo po. pag partner Sa panahon kang pagpapasunod pandemya. kan sa Nya, border kung kumusta paano man, ang Chief? Ano ang mga nadidiskumbritang violation kan mga biyahero base sa pagbabantay kan sa indong mga tauhan? Kadaklan po kolorum vehicle. Tapos yan po ang means of transportation na ginagamit po katong mga gustong mag-uli sa tuya. Itong pigaapod ng mga door-to-door mo niya. Na bako man pong apor. Kung mahiling ta po, ang NCR is MECQ, day pwedeng magluwas, day pwedeng maglaog duman. Pero nakakaraluwas, nakakalaog din kita. So, bawal po magluwas ang bakong apor, yung authorized person outside residence. Yan po yung means of transportation na ginagamit ninda. Before mag-March 29, nag-request po ang BIATF through Attorney Noida Of DILG of Region DILG Region 5 to augment yung border control and to apprehend colorum vehicles. Kasi po, nakita nung statistics ng DOH, karamihan po itong nagpalangkaw kang sa tuyang COVID COVID cases. cases. Opo. Sakay po ning colorum vehicles. Initabi ng mga pigsasabi mong kolorum vehicle, Chief, ini sa mga private vehicle Yes po. nagaro nanguntrata. Oo, Opo, nangontrata. Kasi dati-dati, pag ang mga nadadakop ka itong kolorum partner, mga bansa na or mga bus, ngunyan mga SUV eh. Igwa na mga po. private Oo. Igwa pong vehicles SUV, talaga. may mga nadakop na po kitang Montero, may expander, iba-iba po. Oo. So meaning tabi, Chief, mostly kang nagpadakol kan bilang tabi kan mga positive COVID cases digdi o sa Bicol Region, hali duman sa mga kolorum. Iyo po, base po ang sa statistics may pong kapot dahil may antigen test na ginigibo sa border sa Del Gallego. Ang early detected po duman na nakasakay ng kolorum ng mga passengers last May 4, nag-abot na po 186. Ang positive na passenger na nagsakay ng kolorum na confirm sa RT-PCR. So in that case, tabi, Chief, ano po ang ginibong lockdown kan LTO? Ang ginibo pong lakdang ang LTO is to apprehend yung colorum vehicle, impound yung vehicle para makabawas na din po duman sa volume na naglalaog po digdi sa tuya. Taigwa po kitang mga nanotaran na mga repetition ang Pabalik-balik. offense. Ibig Oo, sabihin violation. talagang hanap buhay, ano? Hanap buhay po talaga. Oo, racket na talaga. Aram mo yun. kaya partner, an ugali kan mga Pilipino, kan mga Bicolano, pag nakalusot once, may second chance, Tapos may kung third. minsan partner, ang panahon kan emerhensya, pigigibong pagkakataon para makadilin siya. Iya po. Correct. Tama po. Nya ini pong mga kuan na ini, Chief, mga nadidiscover nindo na mga nagbabiyahing kolorum. Di may mga pasahero ini. Pag nadiscovering kolorum, ano pipalaog mang girarayso pasahero? Si mga pasahero po tini-turn over po sa LGU concerned. Kinukuha po sinda. Oo. Maagi sinda kang tamang health protocol. So auto-impounded na. Iya po. So driver, Yung lisensya. Bahala na po siya kung Bahala na masaya siya siya. mag- Lisensya. Pero may mga chances po na ang ibang LGU pati si driver kina-quarantine. Lalo na po kung duman sa bihikulo niya may nag-positive sa antigen test. Nailing tatabi, Chief, Kaya yan po yan ang po ang mga checkpoint Ay, po. sa mga border. ano ang mga palusot, Chief, kan mga nagbabiyahing ini na nagdadara kan mga pribadong bihikulo? ang kadaklan po diyan maluwas duman sa mga manifesto ninda magkakapamilya yan. Pero pero sa interview mahiling po ninda yan dahil man yan magkabiristo. Oo. May mga modus pa po yan. Magkakaibanan sa sarong opisina, mahiling po nindo barago pa ang ID, ID. laminated. Pare-parehas. May saro pong incident na yan ang ginamit nindang rason, magkakaopisina sinda.
Ang problema lang, sinagibo kang ID sala. Mm. Kasi si tulong tao para rayo ang birth date. Oo. So, Nagkopya talaga. Mahiling mo marireparo po mo na talaga Photoshop siya eh. Oo. As day man indaaran pati itong ahensyang piglaugan Kung nila. anong opisina. Pero initabi, chief realidad, igo talaga nin mga nakabantay sa border upon entry baga sa probinsya Yes Canal po. Bay. Igo talaga dyan na pag tinao mo si travel order or si ID, dahil mo talaga nire-reparo kung pero talaga sunod niya sa likod. Iyo po. Kasi base talaga bawal man talaga Bawal. itong magano. Kaya lang paano tabi nindo na sisigurado na warang nakakalusot pa? Pag may LTO presence po duman sa border, we are legally mandated to plug down Oh, vehicles. yan. Pag may LTO. Oo, kasi How about Kaya kung- importante talaga ang papel Opo. kan LTO. or kung may deputized PNP po duman, they can plug down vehicles also. Kasi yung deputized po, ang ibig sabihin, yung function ni LTO na Ting-autorisaran sila. Tinatawag Duman silang sa authorization. interview ni Chip sa mga pasahero kay ding mga nagkukulorom, piraman daan singil sa Inda Pabicol. may mga iba-iba po ang presyo, depende po sa destination. Igwa pong 5,000 pesos. Oyugon mo yan. Part po kang modus ninda is yung package na kabali na ang ID. fake na ID Grabe Fake na- plus talaga. fake na RT-PCR result. Oh. May package na pala na Package taga-upload. po. Combo, Arog partner, kayan, combo. partner. Arog kang katalino kan mga Pilipino. Kaya- Kaya ma'am, data po mawawala Marketing sa strategy, Kaya partner. po dakol talaga ang nangungulurom kasi kitang-kita po sinda kung hilingon ta. Halimbawa po ang sarong van, may laog ka lang 12, times 5,000. How mo. true tabi, Chip, na minsan ining mga nangungulurom, taga-gobyerno man sana? Bako po minsan. Talagang Pirmi. igwa. Igwa Otoridad. Kumpirmado Otoridad, po. partner. Pormado po. May mga nadako po kami na active pang nasa service. Oh, otoridad, Opo. partner. So paano po? Ano nangyari doon sa Inda po? Ina-friend mi po. Inimpound mi ang bikulo nila. May kaso ining mga taga-government na ini. na Nagsurat po kami sa proper agency po Ano na po ang concerned case sa na Inda. possible na pwede yung Inda pong ma-receive? Depende po sa administrative case na ipapataw po sa Inda kung ano man pong agency sa Inda. And iba po kitang saro na active personnel din na ng Olorum. Nag-positive pa sa COVID kasi yung pasahero niya positive na kaibanan duman In sa terms of number, pero po tabi chief ang mga government official or government employee na nagbayular tabi sa arog kaya kung na sa 100 instances. po 10. 10. ah, Matindi partner. talagang 10%. Pero- Actually, kung minsan, partner, iyon mga makusog ang bota. Siyempre nga yan. Tapos Otoridad. napabisto ano po baga? talaga yan. Ah. Napabisto po talaga yan. Nagpapabisto. Igwa pong nagagamit din ng uniform talaga. May nakasuhan po kitang usurpation of authority kasi nagpanggap siyang army. Naka-uniform siya kang army. Dahil niya aram sa border, composite po ang Igwaman army duman. yes po. Oo. Nung ma-check si ID niya fake, talagang inapod na po sa kampo kung active Kasi ini. matibay talaga yan ng mga army. Aram Tapos nila kung igwa pa ano yan ang kay mga texture. darakulang karatula gayon sa bihikulo. Igwa po. Ang iba po ginagamit ninda na aporsinda. Igwa man, Chip, na media ang nakabugtak. Igwa man po. Pero legit man po ito. Legit. legit. Legit po. So for ang mga media partner na nagagamit, legit. Kaya legit ako, man. maugma ko na Ah, hali at mismo least, kay Chip na warang legit. mga abusadong Legit man po media ito. ngo niya. Okay. May iba tabi kita, Chip. Apa. Kasi ngunya na pandemic, igo talaga igwang mga delay registration dahil Iya nga pa. may mga senior na di pinagtutugutan na maglaog sa indong opisina, likewise itong mga below 19 years Yes, po. old. Ano tabing konsiderasyon ang pigtaw din Chip? Puun po katong last year, kang nag-resume po kita ng trabaho, depende po sa quarantine classification ta. Ang opisina po nag-adjust kita kang mga deadlines. For example, yung lahat po ng registration ta, ini-extend ta po ang validity. Iyo Ngayon po po- yan sa mga numbers Apo, ending ending. and Halimbawa po, yung April hanggang May po, extended ang validity nindo. Ibig sabihin po, registered pa kamo hanggang May. Okay. Pwede po kamo mag-register na may yung penalty hanggang May. Aram po Katapusan. yan kan mga Tigdi-disseminate na po yan sa public. And ini I pong, mean aram po ka itong mga deputy Iyo itong po. mga Iya po, orient baka me kaya sinda baga igwa from, sinda mismo dahil nakakaaram na extended niya kung ang LTO. isolated case po may dahil yaman na araman, nakaticket siya, mismo po sa office nire-reverse me ang ticket niya. Ibig sabihin may mga instance talaga na may Igwa mga po. deputized ka muna Igwa talagang po. May mga ineligible. data man po kaya mahagad na basahon inda, may memorandum na pigluluwas mi sa inda, pigdi-disseminate mi sa inda. May mga times po na dahil man talaga nagbabasa ang iba.
ang mga, especially ang mga PNP. Iyo. Talaga, partner, ko talaga kayo Ano ba po ngunyan, ang ending plate is 5 kasi May hanggang July po si extension ta sa validity. Ngunyan po itong mga day nakakaluwas dahil sa quarantine restrictions, ina-adjust ta po. Kung na rin sila i-allow po kang government kung IATF makaluwas, i-allow ta po i-extend ta po si mga Opo, validity. pero magiging priority po yes po, sila. priority po sinda. Paano man chip ining halimbawa mga driver? Medyo dahil nasa panahon nga ni kita kang pandemya, medyo an iba baka nagmamaneho kay auto tapos na plug down nindo, na check nindo, dahil pa nga nakaparehistro ani irarason dahil nga ni may Sa pandemya. pandemya. Ano may mga konsiderasyon kita digde? Inot na inot po, dahil po yan makakabiyahe sir kasi part of the requirement ni LTFRB para mag-release ng special permit, yung rehistro. Saka, bago man i-release partner kan kinuhaan na auto, Iya igo po. ayan ng pirang bula na rehistrado na. O halimbawa so Kung driver's halimbawa license. po, Driver's license. kung expired po, yan lang, Ngayon, Chip, magkakaproblema po. pasensya na nga, Chip, dahil nga ako nakarenew ta, sarado ba ngayon sa kuwan pa? Medyo Pero na nga igo ka ako muna yung extension Igwa sa po. pag Halimbawa po renew. halimbawa po yung sarong office me nag-close siya due to COVID. Halimbawa may saro pong empleyado na nag-positive sa office. Protocol mi kaya na i-lockdown yan. Tama. Hanggat day po matest ang gabos na employee dyan, kahit antigen test, day po kami nabukas. Classic example is Ligao District Office. 2 weeks kami nagsara. Kasi may confirmed positive kaming employee na saro. Ngayon, si mga transaction po within the 14 days na nagsara po sa LTO Na-hold. Duman, in-extend mi po ang mga validity kay ito. Okay. Kasi So, kamo mismo po ang kami po, matauning extension. Kami po mismo Given mataong na kamo po ang extension. nag-close for Iya po. 2 weeks. So may Okay. particular na area na na-close. Iya po. How about tabi chip itong mga like for example ngunyan baga pinag-aalaw ng 16 to 17 Iya po. years old magkaigwa ng student license. Iya po. Now, siyempre 1 month lang naman ang ano kayan bago ka magkuaning non-pro. Non-pro. So paano po ang magiging dalagan tabi kayan given na igwa ka mo ning binabango niya na memorandum or an BITF na bawal mo na magluwas ang aron kayo ng mga edad? Ano po, ang ginigibo mi po, pwede na po sila mag-apply theoretical driving course, depende po sa mga driving school na ma-applyan ninda na allowed sila maglaog. Pwede na po. Pag time na nag-resume kami na allowed na sinda, at least makakapile na lang po sinda ang mga requirements ninda. So wala man po kamong timeline kung pirang bulan. Wala po. Okay. Depende po yan ma'am kung nuwarin sinda i-allow, saka po kami ma-adjust. Okay. Taday po kaya kami pwede mag-adjust na day may aram kung allowed na sinda ta madalagan na po tong adjustment ninda. Pampirang taon na tabi mo niyan, Chip, itong pag-implement nindo kaining theoretical course. And kumusta po ang acceptance and public? Mag 1 year pa lang po siya actually. Yung reception po ng public, sari-sari pong opinion kasi mahal. Chip, day daw dyan aram mo na, sabi ko nga arong kan pigsasabi ko mga Pilipino matali. Day daw dyan, day na nga ako maturity kalunin na, bayadan ko na nga. Actually po may mga nare-receive po kami kay Sir Joshua ning mga reports na may mga driving Kasi schools kaya ko na inayapot yan, Chip, digdingon yan sa investigasyon tungkol sa pag-positive kan mga COVID. Sa Manila, partner, gulpi ang nakakakuaning negative result kan RT-PCR. antigen. For sale kasi ngunyan sa Manila. So, kaya di mo man siya masabing fake, legit na hali mismo sa clinic or laboratory. Iyon man ini, ang pigahapot ko tungkol digdi sa mga driving school, na legit man yan kasi pag inisyo yan kan driving school, gustong sabiyon. Di ba digdi po, Nakakuanin- Chip? Digdi sa Bicol region or particular digdi sa Legazpi, igwa lang kitang mga pinagtutugutan Igwa ng po Igwa mga- accredited. Igwa Apod pong kaya. accredited na driving school na kang LTO digdi po sa particular Legazpi, igwa po kita. Pag accredited ka po kang LTO, ang result po kang theoretical driving course, pag itong certificate po na i-issue ninda, transmitted po ito sa mo online. Okay. Kaya so, dawa copy po- furnish po kamo pirmi. Online po ito, Apo. pati si certificate number. Ibig sabihin, may facility po kaya kaming pig-issue sa INDA na ang administrator and the instructor, once na matapos na yung theoretical driving course Mapirma. na pigtaon niya, ma-biometric po siya. Yung biometric na yun yung signal na matransmit kang certificate niya. And pili lang po ang pwedeng mag-biometric. Sinaka-enroll lang. So, ibig sabihin, dawa po magparatokdo ka kung dahil ka po authorize duman mag-biometric. Gabos pong tinukdoan mo, dayan ma-upload. Kasi yun man ang piga, dit ko baka package na ngayon. Kaya,
dawa po may magduman sa muya na may darang papel na sabing nagtapos na siya, day po yan. Check me. Hindi kung halimbawa, Ang problem Chief, lang, Sir Joshua, based duman sa mga nagrereklamo sa muya, dahil ang theoretical driving course is 15 hours. May module, Alawigon, di ba? may module 15 po hours, yan. May module. Ibig sabihin, 1.5 days or 3 days kung 5 hours ka. May mga reklamo pong nag-aabot sa muna 2 hours lang dasinda pero good for 15 hours. So, kaya nga medyo pinakage i-review na. ta po ito. Nawara man sa pigsasabitang So, may pinaka-purpose, so ano nga pinaka-objective itong term sa kay ning- LTO before? Kasi ang gusto kan Fixer. LTO, Yes. ang gusto kan LTO, kaya nga ni inobligar para talaga sa mga magiging Mahigpit driver sa po. tinampo. Talagang may pagkaisi knowledgeable. talaga. Correct. Iyo po ni Sir itong dara katong batas na RA 10930. Pakitaas-taas, Chief. Opo. Yung RA 10930. Ano pong sabi katong batas na to? Inot, higpitan na ang pagkukuang lisensya. Pero dahil mahigpit naman ang pagkuang lisensya, si mga may lisensya na mayo man pong dakop, by October 2021, starting October 2021, ngunyan pong year, pag nag-renew po kamo, from 5 years, magiging 10 years na. Taday ka ang man na validity violation. dahil kaya, mayo kang violation. Halimbawa, day ka man nga na-involve sa mga... Vehicular accident. Oo, halimbawa, day ka man nga nakabangga ng padyak or bisikleta. Pag-arod ka ito na Depende po. case by case basis pa Case din. by case basis Okay. siya. Pag grave violation po, ang sabi pong grave violation, may mga category po duman sa batas kung ano ang classification na grave violation. Ang nangulorum is grave violation. Ibig Siyempre, sabihin, intended. may mga points po ito, accumulated points. Halimbawa, ang colorum, 5 points siya. Halimbawa, involved in accident, pwedeng 1 point, demerit. 1 point partner, demerit. Kung Ngayon bisikleta po, sana, pwedeng 0.5 sana yan. Ito pong mga 0.5. demerit na to, Pwede, ito pwede. total po ito, Pwede pag renew mo. 0.5. Pag-renew mo. Tapos may corresponding penalty to, pwedeng mag-seminar ka lang, pero 10 years ka pa din. Okay, maisingit pa tabi, nailawag ta naman sa nayan partner. Digdi kita sa memorandum Graduate circular si Ma'am Ray. 2020 das initabing das 36 tabi. Ano ining mga bihikulo na nakapalaman tabi digdi and sa dapat ining mga bihikulo na ining magpadalagan sa naman tabi. Gusto mong Chief? sabihin, partner, ining circular na ini, slow moving yan. iyo ini ang nagdedeterminar kung halimbawa anong klase ang bihikulo mo, kung saan ka maposisyon. Ayan, Yes, oo. Okay. Kasi importante yan partner kasi nowadays tabi chip kadako lang Sige. nagdadako. Pag-urunan taan posisyon kan mga bihikulo. ang nagpapadalagan in mga slow-moving vehicles na day aramin da kung sa insin Kasi naman, ako, partner, maski makaskas ang bihikulo ko, pirmi ako nasa gilid. Yan. Tatakan sa runailing taka sa tao. Nay, sa gilid ako. Balik kita duman tabi. Chip. Yan pong Kaya nga ninaklaman ako, nasa gilid ako. Illegal parking ito, partner. obstruction. Obstruction. Ang sinasabi mo pong memorandum, if I am not mistaken, is the DILG. Opo. Memorandum Chip, 2020-036. medyo pakitaas-tas lang, Chip. Yan po yung pinagbabawal ang pedicab, ang tricycle, tsaka motorized pedicab sa National Highway. Opo. Actually, tama po yan. Republic Act 4136 pa lang sinasabi na data talaga dapat po yaon dyan ang mga klaseng arog kayo na sasakyan. Especially pag nasa national highway. Iya po. Taano po? Yan pong classification kaya kang mga sasakyan yan is slow-moving vehicle yan. Tama. Pag iniling po sa Republic Act 4136, yung Land Transportation Code of the Philippines, ang classification po kang mga tinamputa is open street, crowded street, through streets. Iba man po ang classification ni DPWH. Si DPWH man po ang classification niya, national, barangay, provincial, municipal. Opo. So magkaiba sa classification. Pero ang sinasabi po sa batas, once na-categorize siya as national highway, ibig sabihin open street, Opo. open road, 60, pataas po ang speed. Ibig sabihin, ang tricycle day pwede kasi slow moving. Slow moving. Pang 20 kilometers per hour lang po yan na Tricycle. na type of road na pwede siya. Tanong po tabi chip though iyan po aloy na baga 2020 pa. Makamundo digdi sa Pilipinas, maski nga ni digdi sa Bicol region, takon mailing tan tinambuta, paano pa din kay mga motor na nasa tahaw buda tricycle. Ara mo, partner, iyan bagaan pigasabi na sa Pilipinas kaya Only in the may human consideration. only in the Philippines. Pero pwede ta po siyang itama. Dawa po national highway siya, ang kategory niya. Pero kung crowded streets na po siya, pwedeng ibaba kang LGU ang classification kang speed limit.
sa Tinampo. Kasi ang paliwanag man kun minsan kan LGU, dahil man daki ibang alternatibong ruta. Totoo po yan, Sir Joshua. Kaya po, may dakulaon po ang role ni LGU. They can reclassify roads within the jurisdiction. Okay, maiba kita tabi, Chief. Pag may mga aksidenteng arog kayo ng mga pangyayari, involved ang slow moving, buda ang mga four wheels. Nataigwa kang aram man na arukan partner Kada ng ako, mga maski si nangyayari. Chief, Ma'am makatarang pa Remy, yan. ang slow-moving vehicle po kaya dapat nasa outer rightmost yan. Opo, outer right. Halimbawa, Chief, bisikleta. Halimbawa, nagbibisikleta ko. Saan ako dapat magposisyon? Sa Hindi po pinakagilid, tabi, Chief. Oh. pinakagilid po kang Pinakagilid. tuo. Pinakagilid kang tuo. Okay. Ngunyan, halimbawa lang, Chief, halimbawa, ako nagbibisikleta. Tapos nabundol ako, halimbawa. Tuminahaw ako. Si Sayan may kasalan. So, nakabundol o ako na nakabisikleta, tuminahaw ako. Depende po sa pagkabundol. Kung hali po sa likod ang nagbundol sa imo, automatic po may sala siya So, sa nasa likod. likod. Oo. Pero ano po ang magiging liabilities ka itong... Kasi kung wala ka sa tao kang tinampo, may yung aksidente. Actually po may liability din kasi slow moving siya, dapat po nasa gilid siya. Opo. Tanong po may mga abogado na mayo, daiin kinikil, daiin iniiling, daiin Pero nilipasong actually, ang pinakamagayon dyan, partner, Ah. pag may nabundol kang arukan, salidaan mo na sa Ayun na nga ni. Given iyan. Kasi, pero ang apot ko duman, tabi at Chip, attorney na pati Chip, ano talaga ang magre-receive? Kasi perming logi ang may lisensya. Logi perming ang dakulang bihikulo. Ano sanaan pwede mong taramon duman sa mga slow-moving vehicle? Particular ang mga bicycle rider na arog kayo, gari Pagirumdum nagiging mo. pabaya. Actually po, mapagirumdum lang kita dyan. Inot na inot po si LTO, mayo po kaming mandate to apprehend bicycle. Kasi bakong motorized. Bako po Opo, siyang, tama. mayo siyang chassis, madyang How about the engine. DILG? Igwa po. Oh, ano po ang pwedeng gibuong They ng DILG? can recommend po a bike lane kasi kapa ninda ang jurisdiction ninda, ang mga tinampo ninda, ang type of roads na igwas inda. And ang aram ko po ang Albay, ang provincial government may pinaapod na po iyan na planning session sa Committee on Transportation. Kaiba po ang United Architects of Of the Albay Albay. Opo. So, digdi lang. na naggibo na po sinda ning plano paano ang bike lane digdi po sa Tuya sa Albay. Ang problema lang sir si Sa implementation. implementation, halo yun. Sa part me din, we need to educate motorists paano gamiton ng bike lane. Kasi po, may bike lane kita pag na-install yan, nalagan ta pong bike lane, bawal po dyan maglaog ang mga bihikulo. Dawa po, traffic. Kung halimbawa mag-traffic, dahil manggirari kita pwede maglaog. Pwede Dahil ko bike lane para talaga sa yan. talaga ito. And ang problema din po, dahil siya magmamaterialize hanggat dahil po ma-implement itong memo, DILG memo. Oo. Kasi ito, clearing. Road clearing po itong memong ito. Meaning to say, tabi, maski Memorandum Circular 2020 na DAS36 na ito, way back 2020, dahil pa ito na implement. Dahil pa po. ma'am. Hanggang dahil nagiging klarado Actually, ang mong tinampo. panduwa na yan na memo ka DILG. Ni-reiterate na lang yan 2020. Sige, ang reiteration, dahil Opo. man ki-implementasyon, makamundoon talaga sa Pilipinas. Partner? Ako nga ni partner, nagpaplano na akong magpasiring sa Mars. Tako narog kaya na namumundo ka ng maray. Pero, antes mi tabi, ikang butasan mo yan, tabi, Chip, ano tabi, ang pagirumdum ta sa tuyang mga paraan tabay, lalo na sa mga motorista, and ano man po ang mga advisory na gusto mo pong i-add on, go ahead tabi, Chip. Sa mga motorist po, gusto mo lang pong i-emphasize yung kahalagaan po kang safety sa tinampo. And ngunyan pong bulan is the Road Safety Month. Yung May. Road Safety Month. Yung Mag-ingat buong ka, May partner, po ha? is Road Safety Month. And may mga activity po kami na gigibuhon 2 weeks digdi po sa Sarong Dakulang Mall sa Legazpi City sa Activity Center. May mga magkakandak po ng free theoretical driving course ang LTO. Uy, magayon iyan. Free theoretical driving Magduman na lang po course. sinda para Ano ang mga mag-inquire. requirements kayan tabi, Chip? Duman po may healing so requirement, may pre-registration po ito. Good for 2 weeks man yan. So duman po ikakandak si theoretical driving course. At the same time, may retooling po kami kang PNP, Albay. Ibig sabihin, i-reorient mi si Tama mga iyan, tabi, Chip. deputies. Kaipuhan na ma-reorient ang mga PNP, lalo na sa mga deputized. Ayo po. Baka dainin da aram kung paano ang pag-ticket, Tama. hanggang mo rin lang ang duration taon ng ticket, and kaipuhan ba ninda mag-hold ng PDL without exchange of ticket? Actually po, napapanahon siya ma'am kasi may mga reklamo po nakakaabot sa opisina. And at the same time, kay pani din sindang i-update ka mga bagong memorandum, Opo. circulars. And ang concentration po ni LTO ngunyan is yung enforcement po kang inaapod tang
7 commandments. Ang DOTR kaya nagluwas Kung siya si ng Lord 7. may 7 commandments. May 10 commandments si Lord. 10 commandments. Kita po Kita may sa 7 DOTR po may commandments. 7 commandments. On public transport, on passengers and operators, drivers. Ito pong pagsuot ng face mask, face shield, distancing sa sasakyan. Ganyan po kasi, dahil pa po normal ang transportation, dapat dahil pa po siya duman sa capacity niya. 50% lang po dapat ang sakay. And nag-observe ng distancing. Ngunyan, during the last meeting with the IATF, pinahiling sa mo si policy na igo naman ngayang mga barrier pero matio na. Oo. Ito baga So po paano mga ito? plastic. Mapalit na dapat sinda? Dapat po magpalit and day paglingawan na bago po magbiyahe dapat nag-temperature check, nag-alcohol, and after ng biyahe nagsasanitize. Kabali po yan duman sa special permit na tinao sa inda. Grabe pala, 7 commandments of LTO. And yung bus po na nagbabiyahe, yung van, dapat po point to point yan. Kumbaga, Bawal po mag-pick up yan. ang drop-off, sararuan sa Sarawa po. Terminal to terminal lang yan. Nagbabantay po kita dyan. Tabaka makasakay yan ning nagpara. Positive pa lang to data aram. tama. Dahil siya na-check pag-abot sa terminal. Okay. Okay. So, klaradong maray ang Gayunon mga partner paliwanag ang ni Chip. discussion Oo. ta dakulong kita o nga Ah, naukudan. Si Chip minapaliwanag luway-luway pero Correct. doon. Doon maliwanag. Oo. Chip, salamat na maray sa pagbisita sa programang Tabang Ora mismo. Maraming kan Action salamat Call tabi Center Chip and Ako Glenn Bicol. na LTO. Bastanteng impormasyon and pagirumdom sa mga kababayan ta, lalo na sa mga nagmamaneho sa Tinampo, mga biyahero, pati naman duman sa mga kababayan ta na pirming yaon sa Tinampo. Sa satuyang pagbubuelta, may reklamo manungod sa aksidente sa Tinampo. Pag-urulayan ta yan. And syempre, mag-abang ka mo, ta may manggagana nin tablet, Yes! may manggagana nin cash, abangan sa pagbabalik kang Tabang Ora mismo. Magkaburunyo, Bicol. Magkasararo, Bicol. Pagtabang sa kapwa, anmawot. Daing pa ibabaw, daing pa iraro. Gabos kita maguswag, igurahaw ta. Ako Bicol! Ako Bicol Party List. Katabang na, kasurug pa. Kung may lugar ka mong namiss, mga pagkaon na nahidaw, Pangyayaring gustong balikan, ipadara po ang litrato o video sa Action Ko online TV page. sa tuyang papasyaran ang na mismong lugar, Sabay tang tanaan ang nahihidaw mong pagkaon. asin sa tuyang babalikan ang mga pangyayari ng dara, may kauban sa Indo. Nahihidaw ko. Digdilan yan sa Action Ko online TV page. Magkaburunyo, Bicol. Magkasararo, Bicol. Pagtabang sa kapwa, anmawot. Daing pa ibabaw, daing pa iraro. Gabos kita maguswag, igurahaw ta. Ako Bicol! Ako Bicol Party List. Katabang na, kasurug pa. Kung may lugar ka mong namiss, mga pagkaon na nahidaw, Pangyayaring gustong balikan, ipadara po ang litrato o video sa Action Ko online TV page. sa tuyang papasyaran ang na mismong lugar, Sabay tang tanaan ang nahihidaw mong pagkaon. asin sa tuyang babalikan ang mga pangyayari ng dara, may kauban sa Indo. Nahihidaw ko. Digdilan yan sa Action Ko online TV page. Nagbabalik ang Tabang Ora mismo mga kaaksyon ngunyan pag-urulayan ta iniong nangyaring diskwedo sa Tinampo tawang tangunya ning pagrestoryahan partner hulita nag-agad ning Tabang sa Action Co Center an agom kang nagadantabi sa Marayman nangyaring nga ni aksidente. partner na naging bisita ta si Chip Mansera Subago. Apo. Ako naghapot man ako Subago. Nya ko Chip kun makaligis ako nin ayam sa Tinampo, may kaso. May ako. kaso ka. Dahil man pala. Dahil man pala. Ito partner so naligis mong si Brownie. sa Halimbawa nga Tinampo. ni, kung may maligis ka sa Tinampo na Brownie. Oo. Ano may kaso? Ano man ang kaso mo duman partner na
Kaya iapot ko Anayam na nagbabalagaw-bagaw. Bisita tatawd-tawd si Atty. Barredo. Iapot ko Ihapot mo, partner. Baka cruelty to animal yan. Or kaya negligence. Mga arog kaya. Or libel. Mga arog Tapos kaya. nag-aw-aw ba kasi brownie? Kaya arog chan, kaya. iapot ko man yan. Sige partner, Tachan, may makakaibakit ang resident lawyer na makakapag Taong linaw. explicar taong linaw. Pero bisita tangon yan tabi mga kaaksyon si Mrs. Jocelyn Valladolid, siring man tabi an pigrereklamo o ito tabing ina ni Limuel na nakabangga tabi. Ini Gusto partner mong sabihin, ining sarutang bisita, nagrereklamo. nagrereklamo Ining sarutang bisita, ina ina kan kang nakabangga. pigrereklamo. Okay, opo. So, yaon din maray na pagkahapon tabi, Ma'am Jocelyn. Kumusta po tabi ka mo as of this time? Diyos marahin hapon man po. Sa ngunyan po, still on recovery pa po. Na anong nangyari sa imo manay Jocelyn? Sa agum ko po Sa agum kasi niya, partner. ang nagadan po ito, kang na-aksidente. Kang April 26 po ito. Ang ngunyan palang na-abril. Opo. Nagadan tabi siya, perang aldaw after mangyari sa aksidente. By hours lang po yon kasi 12:51 nangyari kasi nasa trabaho man po ako. 12:51 in Opo. Tapos, Punto? Opo. Pas 2 o'clock din po siya binawian ng buhay sa BRTTH. Anong klaseng aksidente ni manay Jocelyn, partner? Ito po is banggaan with jeep po. Jeepney po. and Private jeep po motorcycle. siya. Ang agum ko po ang pigmamaneho niya is motorcycle po. Motorsiklo. Opo. Duman ini sa may Sa may Iglesia ni Cristo po sa Sipak 4 ng Taysan po. Paizan. Sa taas, duman sa taas nangyari Yes ang po. banggaan. Opo. So ngunyan tabi na ano po ang tiggahabol ta, ano po ang gusto tang mangyari. Yaon po digdi si Ma'am Jane Marabilla, ang ina kan nakabangga. Ako po kasi nang nag-start pa po yung paka-aksidente, day po akong naanong tabang na suduman po sa BRTT at sinasabi ko po tatabangan ninda kami duman hanggang sa mailubong po sa agum Pero ko. nangako po sinda. na May matabang. pinagpirmahan man po kami duman sa Central Police Station. Then, abay Wednesday po yun, nag-upod sinda na mag-ororon kami sa Sipak 4. Tapos, tig-ofera niya po ako ng 40,000. Yun lang daw po ang voluntary, may tatabang niya sa muya. So, disregard ko naman po yun kasi po parang Aday mo po inako. Day So, po. 40,000. DA po kasi po gusto ko na po yung sa legal na lang kasi po parang ano ko na din yung agum ko na pinabakal ko siya sa harap ka itong amount po. Mas gusto ko na po yung sa legal na lang po para arami po akong sisay po. So, tama or kung ano po ang nararapat na para sa pamilya kang Kung pira ang biktima pinalidad po. talaga. Finalidad. Opo. Oo. Yun na lang po. So, day po nadagos so settlement. So, Actually po, di po ito Nagkapira po ka hampangan ni Ma'am Jane. first time po nung Merkules, habang nakaburol po sa agum ko, pinaapodan nila ako. Dahil nga po ako pagpapababa kan mga gurang kasi po bawal daw po magluwas. pero nalubong na po sa mo. Nung Tuesday Tuesday. po siya. Yan ang difícil, partner. Pag ang aksidente, may buhay na nawara. Medyo mas Ano difícil po tabi nanay ang trabaho ni Mister bago po siya Si nagadan? agum ko po is tricycle driver. Minsan po pag may nag-uuron man sa iya na halimbawa po mapahatod kong sa tighatod niya din. Then sometimes labor din po siya. Po. Pero po ang aki construction. po nindo tabi nanay. 5 po. 5. Opo. So, Pirang edad na po kan mga aki nindo. Ang matuwa ko po is 23 years old, graduating na education. Then, ang pangduwa ko po is 22. So, pangtulo po is 15. Then, pang-apat ko is 13. Yung bunso ko is 10 years old. Okay. Opo. So, Ano ang nahahandal ka nanay na gunya na mayo na si Mister. Paano mo lalo na na partner kasudma nagsilibrar ning Mother's Day. Ano ang pagkakaiba manay na Wala na ngunya si na Mister. taon nag Mother's Day dain ang kaiba kang padre di pamilya, wala na suama kan mga aki mo. Ibahon talaga po. Mas arayoon kaysa yaon sa agum ko. Kasi po, so, bilang ako na lang, solo na lang po ako. Wala na po akong katuwang sa buhay. Kaya po, mas mapagal. Di kumusta ang pagbuhay-buhay manay na mara na suago mo? May ano man po akong trabaho, pero po, di po sapat para sa pamilya mo po ito. Kasi po, ang sahod mi is, ano lang po, mababa lang. Iba po kaysa nung nasa abroad ako, na naitatao ko po sa pamilya ko. Kumusta sa mga aki mo na wala na si Papa Ninda? Ngunyan po, puro pa mapagal pa Uliro po pa. sa boton po. Ito.
Dahil ka man naghihibi manay, nasulo, or banggi. Ay, perme po. Lalo po pag kasahapon pong nagkatarog ako by 12 o'clock, tigtatakigan pa ako pa ito. Sabi kang tiyaong ko, nagdadalaw daw po ito. Mother's Day ka sudma partner Oo, partner. Ano po nanay, so sa inka po, kag pangyayaring ito, paano mo po naraman na si mister mo po na aksidente? That time po, ng April 26, nasa trabaho po ako sa Sutherland Global Services. Tapos po, nag-lunch po akong by 12 o'clock. Then, nagtaas na po ako kasi po, by 1, mag-start na po ako ang trabaho. Tapos, past 2 o'clock naman po, may naglapag po sa akong guard na pighanap kung may agent daw po na Jocelyn Valladolid. Then nag-raise po ako ng hand ko. Tapos sabi ko, ako po yung guard. Sabi niya, Mami, emergency, bilisan mo kasi daw nire-revive na yung asawa mo. Tapos Dahil nagbaba lamang po ako. linuway-luway man kang gwardiya sa pagtaram, no? Opo, diretso po ako Sinabi man tulos sinabihan. kang Tapos gwardiya. nagparadalaga na po ako pa. Nasa third floor po kasi ako. Nagdalaga na po ako pababa. Then nahiling ko po yung pamangkin ni na nakamotor. Tigtaraman niya na po ako. Tapos So pa-VIP yan ang checks na. medyo Yan ang difícil partner. masaklap na pangyayari sa buhay ka sarong pamilya na wala na supadag na pamilya dahil sa sarong aksidente. Yaon man digdi mga ka-aksyon si Mama Jane Marabilia, ang ina ni Limuel itong nakabangga. Nanay na dangog tapo ang side po ni Ma'am Jocelyn. So, kamo po na bilang ina po Ang kamo. aki niya si Limuel. Limuel. So driver kang jeep. 20 anyos. So, Biyahing ano manay so jeep? Pakira nilang po. Nay po pa, private po, madam. Private. ang jeep. Opo, private. Aba ko man pampasahero. Di po. ano po ang lunad? Ano po ang lunad that time kang jeep? Mga bagol tas mga sapal, taali kami sa tindahan. Bagul sa kasapal. Ano po, tapos yun Nagmay ito. kudkudan ka mo. Opo, Ninyo, tapos saan po ang kudkudan ninyo? dyan mismo sa market. Sa Legazpi. Opo, Digdi sa Legazpi City Public Market po, Iya may po. pwesto ka mo dyan. iyo po. Opo. Anong nangyari manay sabi ka na aki mo? Iyo po nga ito na pag-ali mi sa sa Iyan itong jeep na pagsadiri na rananay yan Jane. po. Oo. So pagduman na ninda yan. Nagduman kaya kita partner Iya ta bago man kita mag kinakaipuntang i-validate. Tama. Okay, ka po. So dahil kung man po kamo duman na abutan, Iya ta sabi po, mo nga ni yaong kamo Although duman. garo pang pasahero siya. May Dati, nailing akong karato daw. na-transfer na yan sa private. Naikuyanan. Transfer. Kaya itong may mga nakasurat pa kaya na kuan Pero po, So, dahil na siya pigkakayod, kumbaga. Opo. Okay. Garo stress ka po tabi ngunyan Ma'am Jane. Iyo po. Bilang sarong ina, So aki mo ngunyan. So, Yan driver. po sa luwas. iba nindo. Bilang sarong ina po, aram ko man na syempre nagmamakulog ka Tsaka mo, dahil mo man aksidente minamaon. baga Iyo part po. talaga. Aksidente. Dahil talaga pigtutuyo. Kundi, tanangyari na dahil naman yan maibabalik, Igo talaga yan partner ning konsekwensya, igwan ng penalidad na inaapod. Ta siyempre sususugon kon si Isay ang tama, si Isay ang nasala, ano ang maninigo, asin ano ang Oo, makano. pero ang aram ko may CCTV sa area. Iya po, opo. So, Mari po, nagkataon actually na bago man kami ipig-presentar digdi, may pigpahiling man sa kuya at sinda na kopya kan pangyayari. So talagang kinaon kan motorsiklo. So, kumbaga, ibong na linya ninda. Bahala na kan sa investigador. Oo, na pag abot magdeterminar. naman dyan, bala na si investigador. Ang yaong kita digdi po para Basta nahiling mo sa CCTV, nakalaog sa nakalaog linya. sa linya. So, ang investigador, so aki mo kan panahon nagda-drive kumpleto sa lisensya. Opo. So auto nito Opo, kumpleto man sa okay po, papeles. okay po yan. Okay Opo, po. in terms sa vehicle, Ano head-on sinda? head-on. Nagluway, iyo po. Oo. Pakikusog-kusugan lang po Opo. kang kusog. Ngunyan tabi, Ma'am Jane, ano po ang kasimbagan nindo tabi ta si nanay syempre bilang siya nangunyan ang mabuhay kang limang aki dipisil para sa primerong iya. issue dumang partner na dangog ko dahil man databi nagtabang lamang. Oo, ka mga primerong sa panahon aldaw. sa ospital. Iya po. Paano po kaya yan? Pigo pa yon kaya kami kang pulis na dahil man da po kada kami pwede magduman sa inda. Baka da yung yan, baka may iba pang mangyari. yan. Iyo po. Pero may Kung number saan po pigi- kamo sa inda. Iga po, pigapuran ko nga ni si aki niya na na itong Lunes nangyari, Martes, bako man kaya duty so duman sa ta Martes ko mataw na nga ni akong pang ninda, pang gastos ninda. Tapos bako man duty, tapos ito pa na natural daw, day pa duty. Ito sa bigalat tapos itong aldaw na itong nasa Miyerkules na. Sabi kang aki niya, makaipusin ng kwarta o sige lugo niya, kung maski bako duty so
na nag ano sa muya duman sa Sipak 4. Di nagirilingan kami duman. Tayo ito na sa 40,000. 40,000. Opo, naitataomi po. Pero duman ito sa po, inyo. nanay, na 40,000 tig-offer din do, buhay pa po, or gadana? Di nakaano na, so ano niya, O, kasi nakaburo na so oras ano lang niya. 12, Oo. alas 2 Opo, na ganun. Ako kaya partner, 40,000, pang bisikleta sa na yan, partner. Kaya nga eh. Oh, Iba-iba ngunyan talaga. buhay ang Iba-iba pinag-uulayan. talaga, Oo. iba-iba talaga partner ang sitwasyon. So, nata po 40,000 ang nai-offer nindo. Paano Ma'am po Jane? kaya ano yan? Paano sabi kaya duman sa sa mga blatter, bako may man Kasalan. upo. So, kumbaga titungkusan Nasa maninda right- ito, iyo po. ipanindugan Iyo manindo po. na bako nindong kasalan, and yan, garubuluntad na katabangan. Buluntad na nindo. katabangan. Maski po so duman sa napag-uronan Anong sabi sa Indukan sa investigador, ano yan, uniniong kunyan, uniong, ano nakalag duman, uniniong financial assistance ang maitatao mi sa inda. How about po nanay subo, ang jeep po nindo may insurance? Opo. Paano, di ko yan masyado malakaw na insurance ta ang papel Pero niya. rehistrado. Pero Opo, rehistrado. oo, naka-registered. Insured. Dahil nga ni, Iba kaya insurance. partner ang rehistrado sa insured? Iba yan. Oo. Pag Rehistrado rehistrado sa sa LTO. LTO, pag Ngunyan insured, insurance, so igwa may yan binayaran May ka. insurance po, may igwang insurance, sayaw niya duman sa kuya sa papel. Opo, pag Kung insured sa po ang binayadan niya, lunadan diba? po nindo, kamo mismo ang makover. Ang insurance nindo ang makover po kan Depende yan sa insurance partner. Oo. Tayo Kung ko kayanin may mga PTL insurance. ano ito o kung Third party liability. So dapat po ma-review po nindo yan ta kung in kaso po so insurance na ano po duman sa jeep nindo, cover po itong third party. Nya maray man po sa pakiuron ni duduman habang may dara kamong 40,000. Abo ako ni Abo ako. Mrs. oo. Valladolid. Si nasabutan mo na kunyan, o sabi niya, di niya maako ta, siguro baka kung nabababaan siya. at saka medyo aramo man ay preskuhon pa kaya ang pangyayari. Opo, yun, Kung naintindihan minsan ko po siya. may mga bagay-bagay sa ibabaw kang kinaaban na paglabas pan pangyayari. Talagang medyo makulugon, makulog makulog. pa, Opo. medyo day pa yan, Naintindihan ko medyo po. Naintindihan ko siya. Kung sa arog po katong lalo na nawaran maning Ayun po. agum. Opo. Kung sa arog po kato na Nanay Jane na sa puntong ito na 40,000 pigsayuman ta medyo ibaba man para sa parte niya, ano po ang ikakalangkaw pa kayan? May plano ka mong dagdagan? Pwede pa man dagdagan, yan. Naintindihan ko man siya, Para, yung nga nito, so ano yan, sabi niya, so mapail na lang gari siya. Tapos, gusto ko kaya, areglo na lang, ang gusto ko Ang gusto ko talaga. tanin do magkauyo Iyo na lang po. kamo. Tapos, di man po siya nagatabi kung pera talaga ang presyo ka. Oo. So ang gusto mong maaraman kung pera ang presyo, dahil man pigasabi na presyon sa buhay. day man. Kaya lang sumakatabang man sa Kung pamilya. halimbawa, manay, Mrs. Valladolid, kung halimbawa bakong 40,000, ay bako man ini nangangahulugan na arog kang sabi mo so bago nagaro pinabakal mo sa gumo. Pinabakal. Sa iling mo, anong kantidad ang pwedeng medyo Justifiable para na sa medyo imo. maninigo asin matanos man sa mo bilang nawaran kay agom. Para po talaga sa kuya, mas gusto ko na talaga po yung sa legal na lang po. Ako pong hali sa kuya na mataram po ako na kung perang amount and then para man pong day ko man So, sinda gusto mong madarahan sabihin, po. Pero po, iyan na pigasabi mong sa legal, if in case legal magsabi na arog ka ini ang kantidad or dahil makompute man yan, siguro makulang yan partner. partner. Kung pag pinagi mo na sa legal, pwedeng magsabi ang legal, ini day man ini kikasalan. Oo. Oh. Tapos ika bilang ika ang mareklamo, ika ang inot na magagastusan. Arog kaya na mangyayari. Pero ang desisyon pirmi yan tabi yaon sa Indo. Pero if in case man tabi, willing ka man na makipag-areglo. If in case sapat man, tama man, so pwedeng ika-offer tabi sa Indo. Nakapag-decide po kasi ako na mag-file na lang ako po ng kaso kasi po about po duman sa di ko po ito na na nasa pig-offer niya sa akong 40,000 kasi po may mga damages din po na pwede bagata. Ako po nawaan akong Kaya agom. nga ni po nanay, dahil mo na uyunan sa 40,000, buot sabihon, kung lang kawan po na sa iling nindo po magkakanigo man, pwede po kamo magkaigwa ng arrangement o rolon, areglo. Kung magko-cover po ninda kung about po doon sa mga damages na depende po siguro. Okay. Mga tugang, mga kabarangay, ang pigurulayan tanangunyan kasi may desisyon si Mrs. Valladolid Na legal iagi partner. sa legal. And may mga damages siya na pinagtutukoy. Digdi sa nagyaring aksidente, pagkagadan kan sa iyang agom, mantang an ina kan nakabangga, willing man na kuta na makipag-areglo. Alagad mga tugang dahil medyo may mga legal na ining punto de vista, abangan nindo sa samuyang pagbabalik, pag-urulayan ta ang legal na aspeto kan aksidenteng ini
kung ano po ang magiging kapaliwanagan kan sa tuyang resident legal advisor si Attorney Edward Barredo. Abangan nito, may manggagana nin tablet, may Yan. manggagana nin cash sa Correct. pagbabalik kang Tabang ora mismo. Wala ang si water system na wala pa man ining presenting tubig. Kami kato ang oras mi matanga kumisa nagkakaraturog diyan sa tinampo pag alat ki tubig. Kumisa nga ni kato may way pa kami nagbuburuta kami kung sisay ang mainot. Nung igawin ning tubig nang nag-ali man sa source kang pinaano kang barangay, may oras lang iyan. Ang primerong oras kaan alas 6 kang aga, sundong alas 10 kang udto. Mapundo siya, ta water pump po iyan. Pagkahapon, mapuon naman siyang alas 3, kung minsan 6:30 or 7, mapupundo naman siya, tamapkarga na naman sa tangke. Pero po, pag abot ka ning tubig po ali po sa ako Bicol, maski po pirang bulan pa sana, grabe na po ining benepisyo rin. Gusto sa inyo po sabi, dakula na ang sambuyan ko, umakan na mahiling na kamo maugma, kamo salamat na naging kakulang beneficyo. With this blessing, with this testimonial sa mga sa mga nailin, mas lalo kami maigos na matawan ko sa tubig na ma-realizar, na matawan itulan para po maikot we want to focus po and hindi po aluminan piga vision. Ang presenting sitwasyon mikmunyan, ang sagana na kami sa tubig. Dahil may naiisipon na madumang kami ang pinaka-source talagang dakol duman sa sagurong arayoon, siguro 1 kilometer ali digdi sa mo. Pero ngunyan, dahil may nakaipuhan na magmatang atab, para makasalod, para mainot sa pila, dahil na kami maano na ang na-schedule ang ano mong alas 9, mabalad ka dyan para mag-ado na kumisan. Ang bulos kaan sa dayuto, naglalas nga ni ang sarong balding 30 minutes. Pero ining tubig ininindo, alawig na mapano ang sarong balding, 5 minutes. Arog po ka ng benepisyo digdi. Ang programa kang Ako Bicol sa mga nasa dulod, mga nasa upland na day kayang abuton sa water district dito ang tatawan ng serbisyong tubig na libre na malinis. Kaya ang Barangay Imalndod po, gusto ko pong magpasalamat kay Congressman Saldico sa tinaong tabang po inidigdi sa Imalndod. Ika po ang naging para matrangkiluhan, lalo na po digdi sa sentro. Kaya po, Congressman Saldico, salamat po sa tubig na itinaom mo, naging project mo inisa mo. Tayo ang primero ming problema, digdi po sa sentro. Dakulaw ng pasalamat mi kay Congressman Saldico sa pagtaw sa mo kan proyektong patubig para sa mong barangay. Nadakulaon ang katabangan para sa muya. Lugod, pedagos na manggiraray ini na magtaonin mga katabangan sa mga nangangaipo. Dakulaonan sa muyang pasasalamat Elizalde ko kan sa iyang tinaong proyekto digdi sa samuyang barangay. Dakulaon ining tabang para sa gabos na tao digdi. Sa giraray, dakulaon ang pasalamat mi. Salamat po. Salamat po. Nagbabalik ang tabang ora mismo mga kaaksyon. Kay bahan tapaman giraray si Miza Jocelyn Valladolid, siring man si Miss Jane, Mrs. Jane
Marabilia, asin makakaibahan taman ngunyan ang legal advisor na si Attorney Edward Barredo para masabutan ta mga kaaksyon ining maabot sa mga legal action, sa mga legal Ano ang terms, mga- and ano ang mga pwedeng gibuhon partner kay Kasi niyo. may mga pigbabanggit ng legalidad. Pag legal na partner ng pinag-uurulayan, dapat Kay Ponda ang abogado dyan. correct, dapat matibay na abogado. Dahil iba, yaong digdi sa Attorney Edward Barredo. Matibay Attorney, na medyo labason pa. correct, batang-bata partner. Ayan, ali ini uduman sa Misibis Bay kan sarong aldaw. Nagpasiram-siram kan buhay, Kaya kaibanan pala medyo sa iyang nagrurusa-rusa ang kutis niya. kaibanan sa iyang Ito love mo na, life. ito. Ayan. Kumusta man ang Misibis Bay tabi? Maray man tayo, madam. Dagulo ng tao. Kaya Ayan. mag-enjoy man kita ng buro bakasyon na dito. Medyo nakaka-relax talaga duman na torne. Pero gusto mo na naman mag-misibis. Siyempre, naisingit si Misibis Bay, di ba? Boss, nagpapadangog boss. Magayon talaga yan, partner, para sa mga nagmamawot na magbakasyon, magkaigwaning free time sinda. So, visit Misibis Bay Resort. Tama. Attorney Tabe, nadangog mo po Ang buslados. ang buslado. Buot sabi yung duwang lado tabi ka nagrereklamo, asin si pigrereklamo, ano tabi ang Base sa istorya kaining ina kan driver, base da duman sa investigasyon, tama. So, linya, kompleto sa lisensya, Sa dokumento. dokumentos. Alagad, sabi ni Mrs. Valladolid, mas maray na ngayong madeterminaran legal kumpira talaga ngayon day inakseptar. So, pigo-offer na 40,000 pesos. 40,000 na asistensya. Okay. Base po digdi sa pangyayari ini maliwanag na igwa kita kay tigaapod na vehicular accident, which is kung ihilingon ta ang magiging kaso ka ini is reckless imprudence resulting in homicide kasi po nagadan ang biktima. So ini pong reckless imprudence ang mga relevant provision ta na mahihiling ta sa satuyang lay meaning revised penal code. Sa revised penal code nasusurat diyan na any person who by reckless imprudence causes who by reckless imprudence which shall commit any act which had it been intentional would constitute grave felony shall suffer a penalty of arresto mayor in its maximum period and prison correctional in its medium period. So ibig sabihin po ang liability po kang sarong nakabangga is reckless imprudence. So criminal po siya. Pero igwa pa po siyang another kaso. Igwa man po kitang tigaapod na civil negligence. Iyo pa ini ang quasi delict. Kung mahihiling ta po ang mga sources of an obligation kagaya kang sinabi ko kang last na episode is number 1 po is law. Ang law po ini po ining revised penal code. So ang nagtatao sa imo kang liability is yung law mismo. So define siya sa law. And at the same time, ini man pong civil law, ini pong kodigo sibil ta na quasi delict. Ang sinasabi man po digdi, whoever by acts or omission shall cause damages to another, there being fault or negligence, is obliged to pay for the damages done. Such negligence or fault, there being no pre-existing contractual obligation between the parties, is called quasi delict. Iyo pa yun ang tigasabing civil negligence. Ini po na mga term tigsabi ta lang para maintindihan ta ang ibig sabihin po kang negligence kung sa layman's para sa mga Bicolano, mga viewers ta, ang gustong sabihin lang po kay negligence is kapabayaan. Lack of foresight, lack of prudence, kakulangan. So ibig sabihin nakabangga ka igos sa imong kakulangan. So automatically maski pa sabihin mo na wala kang sala or may sala ka, kasi nga ni po ang definition mismo kang crime is by acts or omission. Kung intentional siya, acts. Kung omission siya, ibig sabihin kakulangan. Failure to So gustong observe. sabihin attorney diyan sa reckless imprudence. Immaterial diyan kung si isa so may kasalan. Normally sir, dapat ang pag-determine kung si ang may kasalan, sa husgado po iyan. Sa husgado. Opo. Bago investigador. Bago po. Kasi po ang dapat supposed to be ang tigibok ang investigador is i-blatter ninda I-record niya lang. Incident. So actual na insidente. Opo. Oo. Dahil hindi pwede magsabi which party o who between the parties ang may
may sala. Although o walang igusin sala. ganing mga pig-upod na initial investigation. Opo, kasi itong report na ito, most likely, siyempre, gagamitin ito as evidence sa court. An madeterminar su korte. Sa korte. Bago sa investigador. Bago po sa investigador. Tagaruan minaluwas subago sa pahayag ni Mrs. ni Manay Jane. Garuan sabi nga, bako man nga kami an may kasalan. Oo. Kaya day man nga Ito kami. po, nabanggit ito sa Indocan PNP na Mike po, Mike. Nakalag sa blatter. Oo, nakalag po An kaya sabi sa sa ito, bako blatter. man kamon may kasalan. Iya po, malinig po kaya sa blatter. Kaya ang pag-isip man nindo na magtausan na kan financial na Opo, asistensya. takot man kaya kayo magduman sa indang so magpapara. So Nailing ko kaya to makikidamay ni itong baga. actual na insidente. I mean, so CCTV na talagang from other road, yaon man di approaching, pagluwas kan motor, kinaon niya so tinampo, kang Nakabaliw saybong, siya sa nakabaliw ibong siya. So ini Sa madaling approaching, sabi mo sa bam. jeep nasa tamang linya. So ganun so pangyayari. Ngunyan, sa araw po katutabi attorney, an pagsabi kan PNP, bako sala, tana sa tamang linya. Siyempre man ini man, maagad man siya kang, or mapresentar man siya kan sa indang Lado. na araw ka to sa pangyayari na siyempre nagadan so sa iyang kapamilya. Opo, ibalik ta po sa sinabi ta kanina, no, ang kaso po na reckless imprudence, kakulangan po siya. So ang mangyayari po, papatunayan niya na wala siyang kakulangan sa party niya. Si Madam, ito pong mga blatter na sinabi ng pulis, ipipresent yan sa evidence. Kung sufficient po yan para ma-disprove yung allegation na may kakulangan, kasi po ang kaso is reckless imprudence. Rumdumunta, ini lang ang only case na yaon sa RPC na bako intentional. Ang iba nagsasabi accident baga vehicular accident nga ang apod nila, di ba? Aksidente. Dahil nga pigtutuyo. Opo, pero po ang lota nagsasabi na imprudence. Ibig sabihin kakulangan sa part kang opo. So ibig sabihin kung itong ebidensya niya once na present niya ito sa court. So kung makakaabot sinda sa korte, ang lado ni kaining ina ka nakabangga or sa lado ka nakabangga, mapatunayan ninda dapat na daing kakulangan. Sa part ninda. Kasi po ang Kaya nangyari so aksidente opo, ito. kasi po ang kita po may igwa kitang obligation to observe diligence under the circumstances. Let's say minsan baga may mga pangyayari na halimbawa ining saro ngayon nag-overtake, di ba, tiga flashingan ka baga. Tapos ikaw man matagas dahil ka nag-iwas. Igwa pa po kita dyan ng mga tiga-apod na doktrina sa highway baga ining doctrine of last clear chance. Ibig sabihin, kung ikaw may opportunity mag-iwas, Dapat mag-iwas mag-iwas ka. Ang iba pong driver, kung madadangog na, nahiling na ito, ay, matagas nga ako. Dakula nga ako na ano ba Medyo- iwas. medyo sala Doctrine po of yan. last chance. Last Clear Kung si chance. Sir ang may chance na umiwas, kasi po ang nangyayari po, kasi ini po baga, ining unang vehicle, nag-commit na siya kay imprudence. Ibig sabihin, may negligence na sa part niya, ano? So ini po, natatransfer ini sa negligence digdi sa ibong kung dahil po ini nagtaong linya. Kung pinatulan niya pa, Opo. dapat mag-giveaway na din siya. So sa araw po kaya na attorney, So siya ano man po an bilang sarong abogado, Salado kan- inabuan po ni Madam sa 40,000 na pigu-offer po kay ni sa iling tabi nindot. Nagahagad po siya ng legal advice kung na magkakanigo na ba ito or talagang kulang na kulang. Ini po madam na amount, dahil kita Ang makakadetermine ka, ayan, korte. Opo. Kasi po ini po, syempre po namatayan siya. Aside from the fact na igwa siyang Nabayan actual sumaki. damages, igwa man po siya kay mga moral damages. Syempre may mga sleepless night ini si madam, may mga kung ano man inconvenience niya sa buhay sa pagkawara ng asawa niya. I-consider yan kang court. Once na inaledge niya yan, syempre nawara sa agom niya. Nag-suffer siya kay Aron mga... kasudma Mother's Day pigtakigan si Manay. Yan po, ang court po ka na ma-determine kasi subject to pecuniary estimation man, may amount man po yan. Ang court naman, matao yan ki reasonable amount. Dahil pwede kita mag-claim ki Sobra-sobra. astronomical figure. Let's say ngayon mataram ka na, hagad ako sa imong 1 million. Oo, 1 Ang million court ang kay naman, Paul. i-determine yan kung reasonable yan ang amount. Oo. Pero attorney, kaya yaon digdi si Madam Jocelyn Valladolid kasi according sa iya, kung medyo okay man sa iya, so magiging offer ka ini, sa iling-iling ko, sabi ni ma'am, pwede. Diba madam? Pwede kung talagang makaano sa pamilya. Ako po kasapon talaga ay kang Saturday po, nagkuha po akong affidavit to file a case po. So nakapagdesisyon ka na ang korte na ang magdeterminar. Opo, kasi po nag-urulay na kami ng So sarado family. ka na po Mrs. Valladolid sa anggulo na dahil makaabot sa korte na mag-uro na lang kamo.
Dahil na nanggad Sa arog tabi kayo na attorney, siya muna ang inot na makagastos. Pag arog kayo, ta syempre ang ma-filing kay siya. Depende po ini ma'am. Ano kasi ini po reckless imprudence nga ni criminal case ini. Siyempre po ang may supervision and control kay ini ang fiscal prosecutor's office, not unless gusto niya mag-avail kay private lawyer para lang sa purpose na mag-claim kay damages. Kasi nga kanina kaya kang sinabi ta, bagay siyang criminal aspect, may civil aspect siya. Ang civil aspect niya for damages. Ang criminal aspect niya siyempre so violation kang revised penal code ta. Okay. Otron ko lang, Mrs. Valladolid. Pinal na po ang desisyon mo na bahala na duman sa korte ang pagdeterminar kung piraan magiging abunaran kang nakabangga sa Siguro, mo, partner. or sarado ka na talagang isip mo, sarado na ang puso mo sa senaryo or sitwasyon Siguro na partner, magkaroon siguro bago partner, makaabot at sa siyanta korte. siya aputod. Aputod ta si Ma'am Jane, kung pira pa ang ikaka-offer mong alang ka, ubad lamang magbago ang desisyon ni Nay, kasi nababaan siya sa 40K eh. Hanggang pira pa itong pig-apod mong kaya mo pang idugang. Mikropono po. Maski mga maski pili pa manggarima doble iyan. Adoble, 80,000. Opo. 80,000. Nanay Jocelyn Tabe, 80,000 and pwede pang ikadugang Hanggang dyan ka na lang, hanggang Miss duman. Maramil. Hindi po, tora, nagduman po kay awa ko mo sa arong, nailing man lang yung sitwasyon, bako man kami, talaga ko, wala man talaga kami. At sa ito ang arong manindo. Bangkerwan. Nalinda. Wala man talaga kami ko, wala man talaga kami ki kwarta. So, maski nagninegosyo ka muna yung Iyo pagpulkod po. ninyo. Pero po ang akin nindo nanay. Anong po iyan? Wala pa mo po kay may mga trabaho diyan. Sugabos pa po nag-aasa sa Opo. Indo. Wala naman Tapos po ang po. pagdurodilin siya sa pagkudkod Kudkod ninyo. nyo. Pag mahalo na mo ngayon po, mahalo na anyo, day man dito, daalos nga niyo. Sa pang-oral daw lang iyan. Si Mr. po iyo man ang trabaho. Iyo sa po siya pang tindahan. nagakudkod kaya duman sa Pampirang aki po nindo ni si Limuel. Pangtulo. Pangtulo. Iyo po. 20 taon na yun, 20 20 anyos. Sugabos pa nag-aasa man sa Opo, Indo. wala pa mo po siya na may mga So, trabaho. day ka makiuron? Baka pwede kang makiuron man ay. Na 80,000 na ika Sige, direkta mo. Direkta mo po si Te, kung pwede, yan, kung makakon yan na, na, kung pwede yan sa kas na yan na 80,000, kulang pa nga inipig ko kunyan ko pa lang, pero kulang pa man talaga ang kwarta. Pakiuronan mo man ay. Iyo po, tao yan ang kunyan. Siyempre, inaaka man, nasabutan, dahil man talaga ito pigatuyo, na kung saan grabe yung pag-iwas naman talaga kang aki ko, puminasiring siya, tapos pag-abot niya duman, nagbultada siya, pagbalik niya, pasiring manggiraray siya sa muya. Sobra-sobra ng pag-iwas talaga niya. So, yaong ka kan... Opo, Sakay ka po. nasa ampang ako mismo, kaya nasabutan ko siya. Tapos, sa habang nagdadrive kaya siya, gigiday naman siya, nagiiling kang pigadalaganan niya baga. Arag na kaya ang Di bale, tapos nakita duman man ay sa Iyo po. ito. Ang kwan mo kung ano ang dangugon lamang ni Mrs. Valladolid ang pakiuron mo. Sige na po, te, tao niya. Wala man po kaya kami kikwartang maiaano sa imo. Ito nga ning inuutang man lang ito sa pinsan ko yan na ito nga utong ito. Dahil pa yan Sincero ka man ay dyan sa Iyo po. pakiuron mo kay Mrs. Valladolid. Okay po. Kasi kaya tayo napigigibo partner, attorney. Kasi ang pinaka-objeto baga kang programang ininatabang ora mismo, kung pupwede man sana na magkasurundo, magkares, maski nga ni si attorney, ang mga abogado pala ng partner ko minsan mas gusto nila para na magkaayos pwede man sana. partner. Kumbaga kita digdi nagme-mediate man lang kita para sa Tayo man sa ang inda. kagustuhan ni Congressman Saldi ko bako na ngayon pag-iriwalon ta, pagpaproblema ta, kundi ang objeto ng Actually sa programa pinaka-primero partner talagang abo ni nanay na makipag-ulay digdi. Por medyo ang advice da kan PNP day na mo na magpara taram kung ano pa man, kaya lang sa kamautan kan kita na maipaabot naman sa kasi iya kung ano sa dakulang bagay maging maayos malay ka mo mo. kung magkasundo partner na dahil na makaabot sa korte. Tarong pag nakaabot sa korte medyo komplikado na bagay. Magastos, parehas ka Saka medyo base sa paliwanag ni attorney medyo magabat-gabat ang mga mangyayari. Depress, pwedeng So, Mrs. Valladolid, medyo may pakiuron bukas pa man ang puso mo. o isip Actually mo. po, ako po sana nahihirap sa aki. Kaso lang po, nawaran ako ki katawang sa buhay po. Kaya po, mas gusto ko na talaga po na ipaagi ko na lang po sa tamang, yung mag-file na lang po ako ng kaso. Ayun na po, kasi napag-ururan kan mga aki ko, na arog ka ito. Pero po,
Dahil talaga po ako maaano sa 80,000 po. Attorney po, may bakit sa araw po kayo ng mga kaso na nailing po duman kan korte na talagang susarong bihikulo na nagadana so driver kang nagadana bihikulo kang nagadana driver na ito sumay sala sa nangyaring insidente. May ano po ang usual na nangyayari sa araw kayan na inibahan ngaya na nagkakaigwa ning penalidad na mas dakula or napapawalang sala, ano po ang mga usual na nangyayari? Kanina, pig-define tabaga ang criminal negligence. Nailing ta duman sa definition, ang penalty imposed is maximum ng aresto mayor up to medium kang presyon correctional. Kung ilingan mo yan sa table of penalties, most likely, mga below 6 years manggiraray iyan. Although grave felony baga ang resulting injury. Kasi ang nangyari po baga, ining criminal negligence is a means to commit ini. Ibig sabihin, dahil nga ni day po siya tigtutuyo, ang result, let's say baga ang pangyayari, nakabangga kakiharong. Ang resulting injury is damage to property. Pero ang kaso mo manggiraray, reckless imprudence. Kapabayaan manggiraray. Kaya lang, ang resulting injury, damage to property. Sa pangyayari na ini, ang resulting injury is grave felony, nagagadan, kaya homicide. Pero ang penalty imposed niya, hindi parehas sa homicide na nakapatay ka. Kasi pag nakapatay ka, more or less, mga 20 to 40 years ang penalty mo. Below? Opo, kasi ini po, hindi siya nga intentional. Below 5 years? Below 6 years. Below 6 years imprisonment. Tapos may may probation man po kita na maski po ako unini ni madam na may ano siya may kakulangan ng aki niya, kung mapipreso man ang aki niya, pwede mag-avail po yan ng probation. Ang probation law po, instead na magpatawan ka, mag-serve ka kay sentence, may sentence ka pero isi-serve mo siya sa luwas, ikaw kang probation officer na magtataga-report ka duman. Sa imo, lalo na kung... So, day man nangangahulugan na makakalaog katulo sa rehas. Wala man po, kasi po, mababa man lang po baga ang penalty. Iyan na law na iyan, pag ang penalty mo is below 6 years, pwede mo po iyan ma-avail. Kundi ta desidido si Miss Balyonilid na isakat ini sa korte. So, korte na ang ma-determine. Pag-abot naman duman sa penalidad kung gurano. Opo, kasi ang gusto niya mangyari is civil liability. Ang pagkakaintindi ko lang, si madam, dahil niya masabi, kasi abot niya nga ning sabihin na ining amount na ini, kasi ang pag-iisip niya, bayad ini sa buhay kang agum niya. So kung korte ang magsabi kay amount, siguro marirelieve man siya sa burden na sasabihin niya na pinabakan niya agum niya. Magian sa kuya niya. Opo, kasi, sa pagmati niya. Opo, kasi pag halimbawa nag-proceed po ang kaso, reckless imprudence, criminal case, igawa man po kitang provision pa sa revised penal code na nagsasabi na every person who is criminally liable is also civilly liable. So ang court ang ma-determine kang civil liability. So posible tabi attorney na iyan na 80,000 mas alangkawan pa yan kang korte. Hindi ko masasabi siya kasi syempre depende sa allegation ni madam, kasi unang-una kung halimbawa ang value kang motor, actual damages man po ito, ang unearned income ni sir, kung igawa man siyang income, actual damages man po ito, siya po ang ma-approve kay ito. Ayan pong moral damages niya, siya man po ang ma-approve kay yan. Siyempre ma-testify siya sa court kung ano ang namatian niya, kung pagkawara kang asawa niya. Sa court po ang pero alawig pang magiging proseso tabi yan attorney. Siyempre po, dahil po sa nag-observe kita kang due process requirement, aramtaman na kay puan talaga may proseso. Sunod-sunod po yan. Usually, attorney, pag-arog ka ng mga kaso, iabot ang pirang bulan, taon? Sangon yan po kasi igwa na po kita kay ining so, para ang mga criminal cases ngunyan actually makaskas na siya kasi may mga igwa na siyang halimbawa dati pag arraignment separate hearing date yan ngunyan po diretso na. Opo, arraignment and pre-trial na siya. Kaya ang abot po kayo ni continuous trial system. Tapos ang mga witnesses po dati baga pag nag-present kang witness ngunyan sa next naman na hearing ang cross-examination ngunyan one day witness rule na kita. So ibig sabihin pag present ang witness today, ikaw cross-examine mo na siya. Para dahil na siya pabalik. Tapos sa sarong aldaw, okay.
Medyo makaskas na po. So, kung talagang iyan na partner ang desisyon, ni Pero Miss agad ang Valerie, taman giraray si... Pwede po Sige po, ano po ito, nanay? Kanyan. Pwede po ang sasakyan na ang senda kaya so ninda o expired. So motor ninda. Tapos itong motor. Kusugan po po. Tapos itong motor ninda uniniong asbay nakalagman ito duman sa blatter na with sidecar ito. Tapos pinadalagan ni agum niya na motor lang. Opo. So ibig sabihin, So, may mga technicality na ang duman na yun sa korte? Sa court po yan. Kasi ang appreciation kang evidence, sa court po korte yan. na. Opo. Ang ibig sabihin, kung may reklamo na siya, eventually, nakaabot sa fiscal, siyempre, masimbag ka mo. Kung ano man ang kasimbagan nindo, i-attach nindo yan as evidentiary document. Siyempre, didepensa man nindo sa indong lado. mapresentar ka mo kan sa indong Kasi may version man ka mo kang istorya nindo kung ano man ang So, dahil man yan nangangahulugan, Manay Jane, na kung ano so naging reklamo, yun na ito. Tapos siyempre, dadangugon man kang korte, so side man ito. Opo, due process po yan. Ipipresent po nindo dyan. Kaya siyang, sabi ko sa inyo kanina na ang kaso is kapabayaan. So, ang ipuprove mo man lang na wala kang kapabayaan. Ititest kang court kung under the circumstances, nag-observe ka kay reasonable diligence. Usually, baga po ang accident is freak. Baga, diba? Wala man baka makakasabi kung paano ka mag-respond sa accident. So, sa court man po yan So, mikropono po, nanay. Makaskason sa motor. Okay. Kapag pagkasabat nindo. Yun na nga niyan. Kundi duman na yan partner. Ayun Sa nga mga siring ka na anggulo. Sa bagay, Ngunyan, sarado na ang isip ni Miss Valladolid. Talagang final na, partner. Base sa iya sa korte. So, ang gigibuhan na lang, attorney, anong advice mo man digdi sa ako sa ranta? Day, apo itong tagiraray for the last chance. Nanay, desidido ka na po na i-diretso sa korte o pwede pa po kamo pagkatapos kani, pwede man giraray kamo magulay-ulay kung tabi sa imong final na desisyon. Sa kuya po talaga, ito na po talaga ang final. Kung nag-ururon po kami kan mga aki ko, kung anong talagang gigibuhon mi po, na man po sa mga aki ko na mas marina nga ito mata nga parehas maaraman ta nga kung si say so duman kung may sala nga sa tagarangid nga piga na may sala da sa papaninda. Sabi ko po na sige dangugom ko kamo di iyon nalugod ang gigibuhon ta kaysa da po ako ki amount na baka pag-isipan lang na naghabol kami kay kwarta kaya po mas marina po itong sa korte na lang po. Kung may sala man po sa agom ko ako unay po ito. Okay. So, yan ang partner. Oo. Final na. Si attorney, advice mo, attorney, kada lado, abisuhan mo po si madam bilang si madam arog kaya ang sitwasyon, tas hindi itong nakabangga. So, akin ano niya, ang mga dapat nilang iniman sa agreed party. Digdi mo nakita sa akusado would be accused. Kasi po, ini pong criminal negligence is subject to compromise po ini. So, ibig sabihin, at any time, during the proceeding, magkakagawa po kamo hahapoton kamo kang huwes kang husgado kung interested ba ang partido na mag-compromise. Tapos igaw po kita kay arbitration, so igaw po kita kay conciliation and mediation. Maagi po kamo dyan sa proseso. Parehas po kamo kapag kumbaga itatry as last opportunity na kung posible na magkasundo kamo. Kasi nga in kaso na ini bako man po initig tutoy reckless imprudence nga ini ibig sabihin wala man po digdi kung totoo na may sala. Kaya alang igwa po baga kitang lay na ang kakulangan may penalidad mong giraray. Maski pa ba ko intentional. So gustong sabihin attorney during duman sa proseso kan kaso, pwede sinda mag-uron. Pwedeng mag-uron. Opo, Actually, iyo man ang primerong advice kan siguro. Opo, kasi arraignment and plea i-schedule man po iyan sa Philippine Subot sabihin tabi, bako pa may chance pa duman. Bako pa man talaga babasahan ang kagayunan lang duman, igwa na kay mga katuwang sa pagdeterminar. Opo, may mga duman na maruluwas ang computation. Yan po, posible po yan kasi during the mediation, syempre, normally, ining mga kaso na ini, igwa naman sindang experience dyan sa laogong peraman ang napapag-agrihan kang partido. Ambos-lados. Opo. Digdi naman kay madam, ang advice ko sa iya, since decided talaga siya, so, ang mangyayari po kay ni madam is ma-proceed ka mo sa kaso. Kasi ang kaso po, kung halimbawa ipapadago sindo, gusto ko lang i-inform si madam na ang
pwede niyang ikaso, ako lang so reckless imprudence. Kasi itong reckless imprudence niya is a criminal case ito for violating the revised penal. Violation kasi ito kang Kodigo Penalta. Pero pwede man siya mag-file baga kainik civil case for damages. Pwede siya mag-file separate case for damages. Kaya lang, bawal po ang double recovery. Let's say, sa criminal case, nauna na po itong napagdesisyonan. Sabi yung kaya nag-award ang court kay 100,000. Eventually, nag-file man siya kay civil case, inawardan siya kang court ngaya kay sabihin taman kay 100,000. So dahil nga ni every person who is criminally liable is also civilly liable, so liability niya duman na 100,000, dahil niya naman siya pwede mag-claim maski nanggana pa siya sa civil case. So, Kaya gari, no duplication of claim in one instance. Double, bawal ang double recovery of claim. So, saro lang, ang dapat pagpilian kasi niya saro duman. man lang po ang naging kaso. Kaya although separate ang civil and criminal. Okay. Halinaw. So, yan mga tugang, mga kabarangay, ang sitwasyon. Medyo makakaabot ini duman sa Mamundo, korte. partner, so ka mauutan taman ko taana na Magkaayos. ning pagkakaayos. So, desidido si Ms. Jocelyn na idiretso sa korte. Kaya, Ang duman man sa lado ang kan burden mga man sa iya. i-akusar, siguro mag-preparar, kan mga dapat i-preparar, at ang medyo may proseso man yan na agihan. So, salamat, Attorney Giraray, sa Thank you so much, pagtauning Attorney. kalinawan sa arog kayong mga kaso, aksidente, panibagong kuha na naman issue, partner. hagad ta partner na sana pagluwas din dadigdi. Baka lamang igwa pa man Giraray ning pagbabago sa desisyon ni nanay. Malay mo, partner. Sisay makakapagsabi. God intervention. Oo. Salamat, Mrs. Valladolid, and ingat sana pirmi, kamuman, tabi, Manay Jane, Manabilya. Sana. Pangadji lang punto. po. Sana. Pangadji lang po. Magabot sa Sana, punto na magkaayos kasi man Giraray. ina, Day na maging komplikado pa parehas ang ina. mga proseso. Mga tugang, magabang ka mo sa samoyang pagbabalik, magtago ka, partner. Tamaura ning tablet, pag Maura mabukulang ning ka. tablet, siring man na Maura ning cash. Sa pagbabalik, kang tabang ora mismo. Kang panahon pag uli midigdio, ali kaming 6 kilometer danger zone. Bali 502 units kami digdio. So iba sa Samuya, nagbaralikan for dahil gani takulang kaming pagkukuha ang kitubig. So iba nagkaralot. So iba ararayo ng pigwaan di kainuman. So, araw kaya ang buhay-buhay mi talaga. Then, nag-abot na sutrak, nag-aagi na sutrak baga, nagabayad kaming 7 pesos ang kada sarong container. Nindo kay Kuhan paano maghalat ng water truck kasi magbayad ng 7 pesos kada container. Importante, iba na po kitang malinig na libreng tubig, ano? Dahil naman po nindo kay Kuhan na maglakaw ng 10 kilometro sa baba para makakuha ng malinig, asin, masasarigan, tubig inumon. Huli tayaw na po digdi mismo sa komunidad nindo ang malinig asin bastanteng tubig. Pero sa kanya, dako lang ang pagpasalamat ni ka inot na digdi sa ako Bicol. Nakabitulos ang nainot na natawan digdi. Kaya salamat na dako laon sa ako Bicol digdi sa bilog kay ni ang resettlement sa Kami po sa ngaran po kang organization ang BRAID, ako lang po ang samuyang pasasalamat, araw kayan ta, nautog manggilayon sa samuyang pangaturugan. Kay Goki, so itong maray na
inuman baga ng tubig. Dahil ito ang primerong kaipuhang kang tao talaga digdi sa mga sa resettlement. Ayan, dako lang salamat talaga. Congressman Saldi, dakulaon sa bilog ming puso, digdi sa laong kaining resettlement, dakulaon ang pagpapasalamat niya mo. Dahil may kamalilinwan habang kami nabubuhay. Nagbabalik mga ka-aksyon ang tabang ora mismo. Maswerte ang mga kaibahan tangunyan partner ta. Pagkatapos kan mamurumundong eksena, pero- ngunyan maugmang eksena. Pero partner sa iling ko Pero may positibong mangyayari. malumoy pa itong puso ni nanay. O, kasi medyo magayon sa mga paliwanag ni Oo. abogado. Igo kaya kami mga ka-aksyon ng mga pinag-uurlayan pa off-cam, ang objeto tabaga partner talagang maging O, habutan maayos. na maglala ang problema o habutan na maging komplikado pa. Correct. Kung pwede man sa na magkasurundo na. Tama, pares pati na. And mga ka-aksyon, sabi mi nga ni as promise, makakaibahan tangon yan ang maswerteng nanggana ning tablet, brand new tablet partner. Halipay ning saru sa Pransya, Iriga City. Ang saruman digdi sa Legazpi. Maswerte. Kaibahan ta sinda Mariel Angelica Basco and Princess Anne Abinion. Inutong ta partner ining Si Marie Angelica Basco, masiram na apon kanimo, Marie. Naudtuman po sa Indogabos. Unto na naman partner siya. Okay. So anong grade mo na, Marie? I'm grade 11 from Stand Alone Senior High School. Stand alone? Opo. Ano itong Pag sinabi mo stand alone, solo yan. Solo? Ano ito? Opo, grade 11 to grade 12 lang po yung inaano niyang ng school na yon. Ang pig-offer duman, solamente grade 11 and grade 12, senior high school. So, ika nagpartisipar duman sa pag-comment, pagtag, sa regalo galing sa puso ni Congressman Oo. Saldico, kan ako Bicol Party List. Paano mo ito naaraman? Naigwa pala ning ipig pa pa ng tablet. I was answering my module po that time. So, my tita from our neighborhood called me po na may sasabihin daw siya sa akin. So, pumunta po ako dun sa kanila. Tapos, sabi niya, di ba namamroblema ka sa pang-online class mo kasi wala ka nang nagagamit? Sabi niya sa akin, try mo kaya dito sa Action Call Center kasi namimili sila ng tablet. So meaning to say, si tita mo Si ang tita mo, nag-encourage sa imo. nakasubaybay na. Oo. Si Sayan si tita, bation mo si By tita. the way, Auntie Roselyn, thank you so much po. Digdi ka Thank magiging you so si much tita po mo. sa pag sabi po ka ng Action Call Center Gamiton mo na ang terminong ringkunada. Taga-iriga. sige. Pasalamatan mo si auntie mo. Salamat po ante ta dahil po kanimo na sa di na po ako mig-claim na charot. Salamat po sa ngami ante. Ako may message man ako kay auntie mo. O, nag-uunoy ka siton. Ako may message man ako partner. I love you all. Hindi ko ka mo Okay. intindihan. So, gurano mo kakaipuhan ining tablet? Sobrang kaipuan ko po talaga as a grade 11 student. Nag-online class po kay ako. Ngayon po, wala na po ako nagagamit. Tapos so, ginagamit ko pong laptop. Naraot po. Permi na po akong absent sa online class. Ginigibo ko po. Nagmo-module na lang ako. Half po ko grade na mo sa online class. Online class. Opo. So grabe, naapektuhan. So pag Ano online sa naging class comment mo duman sa pag-post mo? Sinabi ko lang po ayun partner, basahon ko. Tayaon Basahon. dyan partner ana sa iyang komento. Ang sabi niya, Diyos maray na gabi po sa Indogabos. Ako po si Mariel Angelica Basco, kumakatok sa Indo upang humingi ng tulong para sa aking pag-aaral. Ako ay nakatira sa Fransya, lungsod ng Iriga. Ang aking ama ay isa lamang tricycle driver na bumubuhay sa aming 8 magkakapatid. O, imagine mo partner, 8 sinda. Lahat po kami ay nag-aaral pa. Ang sa kuyang ina ay pumanaw na sa taong 2016. Solo na lang siyang binubuhay. 8 sinda. Kung di nga nito pumanaw, partner, pwedeng mga 20 na sinda. Pero madugangan partner. Ayan. Kaya mas lalo pong nahihirapan ang aking ama sa amin. Bilang isa po akong estudyante, nag-aasa po akong maswerte na mapili upang gamiton ko sa pag-eskwela. Hindi po kami mayaman, tios po kami. Kaya po sana matabangan man po ninyo ako para po magamit sa pagklasiko. Salamat po. God bless. Ayan. From Francia, Iriga City, Camarines Sur. Bicol Region, May tinag Philippines. siya. Pero itong tinag mo, si Edart Basco. Tolo po talaga yan. Pag nag-comment po kaya, di po kaya sa tolo. Kaya aginibo ko ba to comment section ko po ka-comment ko. Sa ko na lang po pinag-mention sa darawa pa. Ayan. So, maliwanag iyan mga ka-action. Kaya napili si Princess
Aw, Si Marie. si Marie, nalula ako ni si Princess pala. Kaya napili sindang duwa, ta nagsunod sindakan mga mechanics. Ayan. Okay, di arin digdian ito. Ano ang namatian mo kan na inapod si pangaran mo na ikan ang gana? Di ko po, na-mix na po kaya sa feelings ko, to di ko po isikin mig talon ako or migbura sa kamuyahan. Mig talon, mig lukso. Di niya isikin, migtalon o migbura. Mig talon, Isi mo kung ano apig migbura. Magbura, mig lukso. Ano partner? Migbura, mig talon, lukso. Hindi, ang pagtalon, lukso. Ang pagbura, garo maibi sa kaugmahan. Mag-iyak. Okay, sige. Kang naraman mong gana ka. Pero kin isi mo ang migbura, isi mo dapat ang bura. Imbura. Ambura. Imbura, imbupura. Arab niya ito, partner. Kung anong ambura. Sige, partner. Kuha na dyan, partner. Mas kaya rin digdi. Mas kaya rin dyan. Gabusin yan, partner, may laog. Hindi, itaw ko na sa iya. Buksan mo, partner. Siya nang magbukas. Sige. Ikaw Ayan, nang magbukas. congratulations. Malay mo mahulog ko pa yan. Makakuha akong abunaran. Sige. Sige. Marie. Tan-tadadan. Nakasilyado pa, partner. Nakasilyado pa yan. Silyado pa. Yan, pigkikit-kit na. Talagang brand new pa lang talaga ini. Brand new yan. Siya ang... Kainot-inoting makakapot. Oo. Yan! Nabukan na. Ako, tabangan ta. Tagaro na didipisilan. Aram mo, partner. Ika talaga, partner. Basta pagburukahan, aktibo ka. Ayan, Tan-tadadan, tadadadan. Ay, Jesus Mario, si makakataram ako. Makakasamput ako, partner. May saro pa May kaya? saro pa palan. Ini Silyado kaya, talaga yan. silyado talaga ini. Tanganing maisyan mo na ansay mong piga tao, brand new. Dahil papigamit sa pag-Facebook. Ayan. Ayan. Maliban sa naka-plastic pa yan. Ayan, kaput mo na. Pwede Ang mong brand new hugkuton sa tablet. plastic. Pwede mong hugkuton. Ayan. Anong pagmati? Sobra pong nauugma, tapos blessed po ako dahil na tanggap ko na po ini. Ayan. Ano ang mensahe mo kay Congressman Saldico, Congressman Garbin, and sa Ako Bicol Party List? To Sir Saldico, thank you so much po. Maraming salamat po. Sobra po talaga. Tapos, in the name of Action Call Center and Ako Bicol Party List, thank you din po. Dahil po dito, may magagamit na po ako pang online class po. Yeah! Yay! Mabuhay! Mabuhay ka. Congratulations. Digdi naman kita sa ibong. Sige. Hali digdi sa Legazpi City. Si Princess. Congratulations. Kumusta ka? Maray na hapon po sa Induga, boss. Ayan. Ano ang pagmati na ikaman ang sarong winner kan brand new tablet hali kay Congressman Saldi? Maugma po ta. Ako po yung napili po sa Maugma ka pero garuday ka man ang ugma. O gari namumundo ka. Or ano yan? Sa sobrang kaugmahan na dati mong kadipisilan, ngunyan matatabangan ka na dahil igwa ka na ng brand new tablet. Saan ka pala nagkaklase? Sa Taysan Resettlement Integrated School po. Anong grade? From grade 8 student. So, pero ka mo magturuga? Dalawa lang. Online man ka mo, module? Module po. Oo, pero dahil kang nagagamit na cellphone? Dahil po, nakikisubli lang po ako. Nakikisubli. So, kang naraman mong gana katabi, Princess, ano so namatean mo? Sobrang maugmaman po. Napili man po ako. Ayan. So, pero ka mo magturugang? Dalawa lang. Partner. Tao mo na, partner. Alat buksan ta naman, partner. Ta nakasild man ini, Ayan. Silyado. Talagang nag-uuran ki tablet. Maray na sana taan sa Hali tuyang... sa puso ni Congressman Saldico. Ang Ako sa Bicol tuyang Party partner List. na kuko, medyo... Congressman Pido Garbin. Sa ibong pa. Iba pa pala. Bukahon mo na, partner. Taran. Yun. Ayan. Tao mo. Congratulations! Kuha na, baby loves. Kaputi na. Tabaga kaputan pa kaniba. Ayan. Brand new. Ayan. Silyado. Aliyon to sa plastic. Anong masasabi mo, tabi, Princess, kay Congressman Saldico and sa Ako Bicol Party List? And kay Congressman Pido Garbin. Maraming salamat po kay Congressman ko at sa Ako Party List po dahil po isa po ako sa... Ako Bicol Party List. Ako Bicol Party List dahil po isa po ako sa natulungan niya po para po sa pag-aaral ko po. Ayan. Igwa kita mga kababayan, mga estudyante man na nagdadalan ngo niyan, Princess,
baka gusto mo sindang anuhan kung paano ka Paano man nanggana. sila manggana? Sige. Anong advice mo sa iba pang estudyante na Ayan. gusto man makakuha ng tablet? Imbitaran mo, i-encourage mo tabi sinda princess. Ini-encourage ko po yung mga gusto din pong mabigyan ng tablet po para po sa kanilang pag-aaral. Tumingin po sila sa live po ng Tabang Ora mismo ng Action Co Center, at saka po mag-like po sila at mag-share at mag-comment po sila dun para po mapili din po sila. Ayun. Ayan. Klaradong klaro. Klarado. So, utron ko sa mga estudyante dyan, strictly for student, tanganing mangga naman ka muning brand new tablet, kay puhan nindong mag-like, kan sa muyang official Facebook page, kan Action Co Center. And sa samuyang episode mo niyan, mag-comment na kamo mag-comment kamo kung nata kinakaipuhan nindong manggana. Dapat yaw ng pangarang kang eskwelahan, anong grade, asin ang contact number, tanganing maapudan kamo. At dahil paglingawan, magtag kamo ning tulong kapwa estudyante. Alright. Congratulations sa indong duwa na nag-claim kang tablet ko niyan. Alagad partner! Aside sinda partner, may May manggagana manggagana naman! Sige! May manggagana naman ngunyan, nin saro na naman ang estudyante, nin brand new tablet. Sige! Ayan, Sisa congratulations sa nanggana. Daing iba, si Princess Rhea Capayas. Princess Rhea Capayas, taga sa inini partner! Taga sa inda. Taga Duman. Taga Duman. Capayas, grade 6 student siya partner. Basahon mo. Ayan, basahon ko. Naging mensahe. Ako, maray na banggi po. Ako po si Princess Rhea Capayas, grade 6 students, kang Julian Melton Elementary School, taga Naga City. Naga City. Kung ini taga Iriga partner, may nagrayo pa. Taga Naga. Naga City. Sana saruman po ako na matauaning tablet na magagamit ko, pati po kang duwa kong tugang sa samuyang pag-aadal. Dakulang tabang po ini sa muya para mas mapaigot mi pa po ang samuyang pag-adal. Salamat po, God bless. Pag sinabi mong mapaigot, mas mapamaray pa. Mas mapamaray. Ayan. Okay, paano yan makukuha man ni Princess? Princess, kung nagdadalan ka ngunyan, huli tayo ka anang gana, may makontak sa imong staff kan Action Co Center, kung mo arin, asin kung paano mo maklaim ang sa imong brand new tablet. Asin day pa dyan, mga tugang, natatapos ang papremyo and sorpresa. Yes. May manggagana na naman ng cash! 1,000 pesos, hulit ang ngunyan aldaw nin Lunes, pag Lunes, Martes, Merkules, Huwebes, 1,000 pesos. Pag Biyernes, 5,000. So ngunyan may manggagana ng Yes! 5,000. Sa mga nag-comment. Base naman sa mga nag-comment kang last episode. Ayan. Okay, hanapon ta na sulistahan kan mga nag-comment. Wow! Ayan! Iga po na! Yeah! Congratulations! Nakatch mo, partner. Inadalan ko ang pagsalo, partner. Tapos, Kagunta na. aside kan matibay ang nagsalo, so naggapo. Maray kayo nining Maray, taga-irigan maray. pabunuton ta. Pwede. Kung sisay man ang mabubunot kayo ning taga-iriga, siya Nakasalalay kay Miss Iriga. ang manggagana Ang ng 1,000 manggagana ng pesos. 1,000 pesos. Yan, taga-iriga ang nagbunot. Ayan, Okay. okay. Eto na, partner. Ang pangaran. Tadan. Maswerteng nanggana taga. Parang man address. Warang address. Pero may number. May number. Sige. Nemia Bilanya. Nimya Bilanya. Ayan, Or congratulations, pag Nimia. medyo iba man ang pronunciation, Nimya Bilyania. Bala na. Tapos syempre, detaran. Basta, Ang number, ipagpatawad sige. nyo po kung mali po ang aming paka-pronounce Basta ng inyong ikanagdana apelido. ng 1,000. Nimia Bilania. Sige. Yan. Number partner. Number 0965 65 Globe. 142 142 7142 7142. 0965 142 7142. Tawagan. Pero yan, pag pronounce mo kanto, Tu. Purto. Hindi na. Sige po. Medyo tu na partner. Ang tabay, Nimya, nag-apon tabi kami, Nimya, simbagon mo, tanganing. Ano yung globe? May load ka? Igwa. Okay. Congratulations. Arog kayan digdi, mga ka-action. Otro. Another. Nangyayari talaga yan. Pag sinabing ang subscriber ka not birits, ano yan? Day mayaman. Abo niyang magyaman. Abo niyang magyaman. Pero yung day siyang signal or naka-off ang sa iyang phone, Sige, nagcha-charge. otro. Ayan. Pero digdi partner sa satuya, maski day ka na contact, automatic gana. Okay, yan. saro pa. Last. Okay. Inisinim niya, may kwarta na, sarado pa ang cellphone. Abiso may mga ka-action kung mas pupwede na
dapat active po Active. permian sa indong telepono. Okay. So, maski day po siya nagsimbag, utron ta po, maski day siya nagsimbag, ang 1,000 pesos Automatic. para na kay Nimya Villania. Correct. Automatic na niya tabi kung mag-review ka kan sa muyang episode, mailing mo na talagang ikaan maswerteng nanggana nin 1,000 pesos. Sa mga gustong manggana ng cash, anong gigibuhon? Sa mga maawat po manggana ng cash prize, same lang ang magiging mechanics pero bako lang po ini strictly for student. Sa gabos po at all ages, mapagurang, mapaaki, lolo, lola, nanay, tatay, estudyante o may trabaho, pwede ka mong manggana. Kinakaipuan lang nindong mag-like sa muyang official Facebook page, mag-comment kung nata kinakaipuan nindong manggana ng cash prize, as hindi paglingawan, mag-tag ng FB friends. The more, the better. Ayon, kaya manggana ka mo sa mga masunod. Kaya ano pa man ang pigigibon nindo, tutok na, mag-comment na, mag-tag na. Yeah, Pagkamunan. magbali na kamo mga ka-action. Dahil paglingawan man ha, mag-like or mag-subscribe ka sa muyang official YouTube page, YouTube channel, Action Ko Center, and i-share na po nindoan sa muyang episode, gunya na pagkaldaw. Oh, ako na mabasa kay ni partner. Ika na. Asin dyan na nagtatapos ang samuyang programa ngunya na pagkahapon, tamang ora mismo. Ayan, maray na pagkahapon sa liwat sa indong mga ka-action. Antabay ka mo sa masunod ming episode sa Agata Live! Live! May manggagana ng May tablet! manggagana ng tablet as May in manggagana cash ng prize. cash. Ayan, kaya mga ka-action, paglingawan sa aga, live kitang madadalan sa FB page kan Action Ko Center. Siring man madadangog kita sa 90.7 Radyo Oragon Legazpi as in 88.7 Radyo Oragon Birac, Catanduanes. Masiram na hapon, Bicol Region. Ako po, si Joshua Martinez Jr., ang sa indong Mr. Siram. Siyempre mga ka-action, ako man ang Ma Salvador kan Bicolanja, Remy Araneta Mindones. Diyos mabalos and mabuhay! Maray na pagkahapon, asin salamat.